Ce monsieur gagne des millions d'euros juste pour scier cette chaîne. La raison, c'est un métier à grand risque. Il met sa vie en danger à chaque mise à eau. Ces énormes navires doivent être lancés avec précision. Une petite erreur peut provoquer un accident grave. Lors de la découpe de la chaîne, la tension est immense. Et au moindre faux mouvement, elle peut claquer avec une force destructrice. C'est pour ça que seuls des experts acceptent ce travail. Laisse alors un like pour leur bravoure.